Halo kan, kali ini saya mau share hadiah dari Shopee serba 10.000. Isinya Summon Tigers 200 watt authentic. Ini saya menang untuk yang kedua ya. Yang pertama saya menang kipas Mas Pion bulan Februari. Terus kemarin saya menang lagi. Ini barangnya baru datang. Dapat Summon Tigers 200 watt authentic. Oke, langsung aja saya buka ya. Lihat isinya, kasih bubble wrap biar aman. Ya, ternyata seperti ini. Summon Tigers 200 watt authentic. Ini kayak vapor ya mungkin. Keren ini ya. Terima kasih ya buat Shopee yang udah menangin saya sampai 2 kali. Terima kasih yang udah nonton, dan jangan nyerah untuk yang belum dapat. Semoga selanjutnya Anda yang menang. Dari saya sekian dan terima kasih.